Salom horas madihita saluhutna. Di hawa kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikirat munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis di tanggal 10 Agustus 2026. Ima hatani Tuhata natar surat di buku panurirang Yesaya bidu 56 ayat sada rodi ayat walu dohot topik ni minggu raduti uhum ulahon hati goran. Taati hukum dan tegakkan keadilan. Hujah madihita sonoma di dok hatani Tuhata. Songonod do hatani Jehovah raduti hamu ma uhum jala ulahok kamu hati goran. Aijonok nama asaro hatuauku jala papataron hati gorakku. Martua majolma na mangulahon songoni dohot anak ni jolma na marsihohot mangulahon si songoni na ingot di hari sabat asau nang diramuni jala na mangaramoti tangan na unang diulahon manang aha najat. Jala nang jadi dohonon ni halak dagang na marsilohot tu Jehovah nungatung di papuli Jehovah au sian bangsona. Jaladang jadi dohonon ni halak na pinakias idama hau na masak do angguau. Ai sonod do hatani Jehovah tu halak na pinakias aka nama jujur ari sabatu jala dipilit lomoni rohaku jala marsihohot marningot padatu. Sai lehonokku matu nasida di bagasan jorokku dohot di bagasan aka parikku sada parjabaran dohot goar nadumingkan sian goar ni aka anak dohot boru. Goar saliling-liling na lehonoku tunasida na sotupa mago. Jala halak dagang aka na marsiloho tu Jehovah mangului ibana dohot makaulongi goar ni Jehovah jala mangido gabe naposona ganup tahe na marningot ari sabat unang diramuni jala marsihohot marningot padatu. Sai na patol hasokku do nasida tudolok habadiauku jala palasokku roha nasida di bagasan joro partangyangan tuau. Haloh mohonokku ma pilihan nasida si tutungon dohot pilihan nasida si potongon di atas langkataku. Ai targuar bagas partangyangan do bagasu di saluhut akabangso. Odo hatani Tuhan Jehovah na papungu akanaung marserak sian Israel. Pa pungoku dope tuibana halak na asing lubi sian akanaung pinapungu tu ibana. Ima hatani Tuhata. Molo manatta parrohahon aka amang dohot tamu inang sasitong na taringot tu haluau do anggo na tinuju ni turpukon. Dohot di padohan na asing taringot tu kemerdekaan do na nidok na disi. Ala topet merayakan kemerdekaan pa 80 sada tauton bangsot tanwai ngate. Jadi taringot tu haluaon taringot tu keselamatan manang taringot tu kemerdekaan nido na nitujuna marhite turpukon. Molo ido na tinujuna dia matadana. Taidama ai mamukasian biddu 50 turpuk tahun sahatu biddu 60 mi takasdo didok disi jadi molo tabereng bibel tahun nate panggohion ni haluaun dohot ruhut-ruhut na do didok disi. Jadi molo di hati Indonesia didok penggenapan keselamatan dan syarat-syaratnya.
Jadi nanaing dohonon na ima naing gohani debata nama baga-baga haluauni tu bangsona. Lapatanna naing direalisasihon asa unang holan dihata. Marbaga-baga do debatana jului tu bangsoi nuaing ma tikina gohanna baga-baga nai. Jadi idu asa gabe dibain judul manang tema topik ni biddu 56 satu ono plonomi panggohion ni haluaun dohot ruhut-ruhut nah penggenapan keselamatan dan syarat-syaratnya. Holan itu tuh adong do ruhut-ruhut nah didok. Ada syaratnya. Jadi penggenapan keselamatan tetapi ada syaratnya. Isarani laho membuat hepeng lewat ATM ate. Ikut jolo di pamasuk do perjulu pinnai. Jala somalna pinnai onom diji dwe. Molo sala manangdang diingot pinnai laos bohape di bahen. Dang bui buaton na hepeng na adong di tabungan nai. Atik pe hepeng nai, jadi molo dang bui diingot manang lupa ibana rupani dipin nai tung bohape di bain dang bui. Alai molo nunga masuk pin nai jala pas mamitor haruar dan non hepeng sejumlah na pinangido na rupani di layar ni monitor ATM. Ido asa dipaingot unang lupa pin nai. Jala molo mabahen pin ikon namura ingotom ma. Ikon namura ingotod do. Alai dang bui patuduhonon tudongan mau dibuat hepek tayate. Jadi atar songoni marupani nainggohan di debatama haluauni bahwa keselamatan itu akan digenapi, tetapi tidak segampang itu, dak semudah arong do didok syaratna. Dia mahuroha ruhut-ruhut nanidok nai mana syaratnya. Ruhut-ruhut nanidok nai ima songon natar surat di ayat sadai. Raduti hamuma uhum jala ulaho kamuma hati goran. Taatilah hukum dan tegakkanlah keadilan. Jadi ayaton hira semacam pin mainak kiningan molo di ATM. Raduti uhum ulahon hati goran. Jadi molo naing malua bangsoi ikor radutan nasida do uhum jala ulahonon nasida hati goran. Ido kuncina. Ido pinna. Dos may songot judul ni edde kor naung liling tabigiyate naing martua ho inna edde molo naing martua ho tangihon ma hatani tu hatai sayjakkom ma dingulumi saliling ho di hasianganon molo naing martua ho ihutoma Tuhan Yesus itoktong raduti nang hatanai saliling ho di hasianganon. Ido di edde kortai. Molo naing martua ho tangihon mahatani tuhatai sayjakon madingolumi saliling ho di hasianganon. Totu sudidu hita naing martua. Semua kita pengen bahagia, tetapi tidak segampangi jakon tangihon hatani itu hatai. Hamua kadongan tuise doi marlaku. Maksudna ruhu nakiningani tuise doi marlaku. Siarati tuise doi marlaku. Dohot haluauni barita haluauni tuise doi. Tentu marlaku doi itu sudah halak tanpa terkecuali. Apakah dia halak dagang namar silohot tu Jehovah manang halak na pinakias didok disi orang-orang kebiri. Jadi dangadong na kebal hukum ido na naing dohonon na sudedo di bawah kendali hukum.
Jadi secara spesifik uhum dohot hati goran na ikon siradu tad dohot si ulahonon na sidai ima songon natar surat di ayat 2. Na ingot di ari sabat asa unang diramuni jalana mangaramuni tanganna unang diulahon manang aha najat yang memelihara hari sabat dan tidak menajiskannya dan yang menahan diri dari setiap perbuatan jahat. Jadi secara spesifik didok di bagasa turpukon uhum dohot hati goran na ikon siradutan manang siulaun nasidai ima. Ingot nasida, ikon ingot nasida di hari sabat jala unang dais tanganna tuaka najat. Ima sirado tad dohot siulahonon ni bangswe. Nia nakamang dohot tamuinang gudang dope uhum na ikon radutan nasida alai ima jodi dok rupani sirado tad dohot si ulaon ni bangswe. Tentu suku-suku nanuaing muradui ulahonon nasida halusna ya tergantung tu nasida dui. Boy dui murah jala sebalikna boidoi gabe maol. Ai boido na mura dohono ni gabe maol ulahono nate. Jadi adong do na mura dohonon alai maol ulahonon. Ayaka horoa maol ni madoko terima kasih. Mauliate. Alai dajuk duhita lupa disi ngadi urupi hita, ngadi bantu hita. Da olo do hita lupa madoki, murado do honon, alai olo do gabe maul ulah honon. Ai anggo madok i macai murah, apola maul ni do honon nate. Ingot hari sabat, inna rupani, unang ulahon na jahadina, tangadong maul li do honon. Ingot hari sabat, unang ulah jahaton ina. Dus dui songokitan waeng ahama pola maulna marningot pati na sapului. Buah adok sak kita na somarningoti ahama pola maulna madohiate. Ingot tamuma pabadia honari minggui di naunomari maulahamu nasa siulaumu. Deido tadok tutup mata dohita madokoni. Iko pasangapomu do natorasmu asa mertua ho jalaliling mangulu nita rupani unakko manakko unakko mamunu unakko olo makatidakon hata na sututu mararohon donga jolma dohotaka na asing dope adong mauli dohonot tadi pamangan tangado sudidu hita maboto naso jadi ulaun najat kata bote alai da do lupa hita disi jaladang diulahon dioraido asa unang sai lau tanganna unak sai jama-jama tanganna jala asa unang sigajak tangan ibana takas do ita boto hape sai olo do jama-jama tanganna jala sudiri jamai dohok na sosi jamau nate. Masalah nan waing akamang dohot tamunang diulah do ido nak kiningan. Manang holad di hapala sabing dui, holad di pamanga sabing. Molo dido akana malui rupani no action, talk only in holak kata. Hamu kadongan disido tantangan di bangsoi dus dui dohot tita di bagasa partikianon. Haidang nahurang gudang uhum nataboto dohot natajalo. Dang nahurang gudang aturan nataboto persoalan dan waing diulahod do taulahod do hamo kadongan didok di bagasa trupukon akan mangaraduti uhum jala mangulahon hati gorani adong do upa dinasida dia mai na parjulu lehonon nama dinasida sada parjabaran molo di hata Indonesia didok suatu tanda molo di terjemahan baru duai di Alkitabi tugu peringatan suatu tanda peringatan atau suatu tugu peringatan.
Jadi tu akan mangulahon ate, tu akan mangulahon patiki di dok lehonon nama dinasida sada perjabaran. Molo di halak kita, di halak Batak, tung nama cai arga situ tudo, nan margoar jabbari. Alani argana olo do marbedei, moloso dapota jabbarate. Jala jabbari dakola jabbar juhud, arong do jabbar hata. Jadi dus do argana. Molodang dapota jabbar juhud ibana, boydo gabe mardaddi, boydo gabe muru, boydo gabe laosoni ditinggal hun ulauni. Laosoni do nang jabbar hata. Molodang dipatama ibana, madok hatana atik pe ido hatai mula hulak, ba olo do non marungutu. Jadi nama cai arga situ tu do jabbari di halak Batak. Jadi akan mangulahon uhum hati gora di dok nakiningan lehonon nama jabbar di nasida. Napa dua hon lehonon na goar na dumenggan sian goar niaka anak dohot boru. Goar saliling-liling na suatu nama abadi. Songo dia manuang dengan ni goariate. Molo di pangukapo 2 ayat 10 pitu di dok dang adong nau botosa ia soholan nama caloi. Jadi nunga uli akka guartai alai dau umuli jala duminggat dope siani anon goar nanaeng jalo otai nanaeng jalo onni akan mangulahon uhum hati gorani. Moladong upa ni na mangaraduti uhum doho na mangulahon hati goran boha adong do upa si jalo onni naso mangulahoca adong do akibatna alus tusi akamang dohot tamuinang dangapala adong di pabua di bagasa turpukon alai na pasti molo naing malua ho molo naing tutuho merdeka raduti mauhum jala ulahon hati goran dohono ma halak na tutu malua manang merdeka ima akka halak na saya toktong hot jala radut diaka uhum. Apakah itu hukum gereja atau mungkin hukum negara, hukum dunia ini? Jala nasai toktong terjauh mangulahon hati gorani. Jala lausodun waing nasai maus dipasukuton akan adiba taringotu kemerdekaan di bangsot tahun nate. Jadi ala kebetulan tu tanggal 10 pitu Agustuson tarayahom ma rupani kemerdekaan ni bangsota na pawalu pulu sada tauton. Didok tohodo naung merdeka hita. Tabayakom majurupa ni ngawalu pulu sada tahun hita naung merdeka. Alai arung do pina manukun songoni. Tohodo naung merdeka hita ninna. Secara di jure nunga merdeka hita dah. Sudido Portibion mengakui tepatna tanggal 10 Agustus 1945 nasal pui. Jala tu tanggal 10 Agustus 2020 nomon bohoma kemerdekaan ni 20 sada tahun. Imajo rupani secara de jure ate, secara hukum tangadong nabui menyangkali alai de facto fakta nata alami sahatuson nari boy do honon dang sikop dope kemerdekaan ni. Jadi molo adong manuku sahatu sadarion naung merdeka do hita ninna na boy do dibereng rupani di realitas kehidupan sahatu sadarion sahira naso merdeka dope. Dijajah malah terjajah mungkin tang buladda na menjajah tang Jepang bena menjajah. Jangan-jangan donganna bangsona sendiri sedang menjajah. Sesudedo penjajahan ini waing nabui dihilala jolmai. Dijajah secara kebudayaan, dijajah secara perekonomian, dijajah secara alam. Isi harum membuati hausya tobakan. Isi harum menigai alami. Datong doa kahitai. Jadi boydo di sada sisi tadok ngamerdeka hita, alai di sisi na asing. Ternyata kita sedang mengalami penjajahan. Jadi modo disukun naung merdeka do hita inna boydo di sada sisi do honon na dak to hodo pe hita merdeka. Ya, Ia sui do honot tama dak sikop do pe kemerdekani.
Alana godang dope ketidakadilan na taida. Dak tutu dope diulahon hati korani. Olo dope sai berpihak-pihak rupani aka pemangku jabatan ni bangsot taon. Dang dope adil nakiningan, dang merata dope keadilan ni. Dak tutu dope keadilan ni di padalan ni tamaropani. Hape salah satu sian 5 sila di Pancasilai, jala sila palimahon diati. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Jadi mungkin omma sada mabain sebagian madok adang merdeka dope hitain. Alana ibana sadiri dang makilalahod dope keadilan sahatu ibana hape ngawelu puluh sada tahun bangsot tahun. Alania kamang dohot tamu inang tatangnya koma asa tutu masa keadilan ni hati gorani di tonga-tonga ni bangsota merdeka. Amin martangiang maita. Moliate di hotu hadi hatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai paurato di bagasan rohanami bi. Asa di parbiho katami parbue na denggan parbue na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiang kami tuho. Amin.